Ob tug niam hluas no ua niam hlob niam yau no mas nkawd sib hlub kawg, nkawd tseem los sib pab pua chaw pw hauv niam tais lawv tsev no. Nkawd mas muaj kev hlub kawg li, nkawd mas txawj sib pab tiag tiag na. Ces peb kuj mus saib txij li ntawd na cov phooj ywg yom. Lawv tseem pw ua ke thiab. Niam hluas no lawv tseem pw ua ke no, lawv pw chaw ua ke. Cov niam hluas no ces lawv txawj sib hlub tiag na. Cov niam hluas no los ua niam hlob niam yau mas txawj sib hlub tshaj plaws. Pw ua ke pw ib txaj li no xwb na mas thiaj tsim nyog ua niam hlob niam yau ne. Cov niam hluas no yog ib co uas txawj sib hlub tiag tiag li. Yog leej twg yuav ua no ces ho mus xyaum thiab, ho xyaum tsis tau no ces txhob ua niam hlob niam yau li hais na. Lawv los lawm, los lawm, ob tug niam hlob niam yau no caij tsheb los lawm. No, zaum no peb yuav sib ncaim na, peb yuav mus ntawm no, nkawd yuav mus ntawm no lawm pem na. Ob tug niam hluas no yuav mus no pem, ho wb ces ho yuav mus ntawm no lawm, puag pem no lawm. Zaum no peb yuav ncaim kev na, tub yom. Lawv yuav kawg nas mus no na. Lawv yuav kawg nas, lawv tsis tau kawg xauv tab sis mas lawv yuav kawg nas no. Ok, ok. Ob tug niam hluas no nkawd yuav mus pem na, ob tug niam hluas. Ob tug niam hluas no mas yuav pais pem na. Ob tug niam hluas uas nws tus siab zog ntawd mas yog tus niam yau, ho tus es lub hnab no mas yog tus niam hlob. Zaum no ces peb yuav sib ncaim mus na. Peb yuav ncaim mus na, ob tug niam hluas ces yog ob tug no, nkawd yog niam hlob niam yau no, ob tug no nkawd txawj ua thiab nkawd txawj sib hlub tshaj plaws, tab sis mas yog tus txiv hluas nws tau poob lawm no ces nkawd kuj tseem nyob lub neej txom nyem kawg nkaus li thiab. Ces tshuav cov me nyuam no, tshuav cov me nyuam no thiab tshuav nkawd ob tug poj niam lawm xwb ces lawv kuj ua lub neej txom nyem kawg li. Tab sis mas nkawd ua niam hlob niam yau los nkawd sib hlub tshaj plaws li thiab na. Kuv nyuam qhuav pom no xwb, peb nyob rau hauv lub ntiaj teb no mas kuv pom nkawd thiaj txawj ua niam hlob niam yau mas nkawd thiaj txawj sib hlub xwb. Kuv nyuam qhuav pom nkawd ib nkawg niam hlob niam yau no mas nkawd thiaj txawj sib hlub xwb os, dua li mas tsis tau muaj cov txawj sib hlub, tsis tau pom, tej zaum pom muaj thiab tab sis mas kuv tsis tau pom. Ho kuv qhov muag pom mas yog nkawd lawm mas nkawd kuj txawj sib hlub kawg li. Lawv mus ua puag tod lawm, lawv pais lawm lauj.